Thuzui u le naute, tunin i mai-ah tu kiliamkhiatna tawh lawptakin ah Jubilee pawi la a tute i muh ciangin ah Jubilee i thuphate, i sante simsim ding, lellel ding, a thu in gengen in a la in sasa leng zong cimtak ding ni hi lo hi cih hong phawksak hi. Hih i biakinn maitangah i suan i thubulphuh lungdamna thu a tangkote i mual tungah om khekhapin bangzah in etlawm hiam cih Lai Siangtho mun i sim ciangin ah ei khangthakte in upna khaici i sanna missionary lungdamna thu hong puakte tungtawnin ah i nu le i pate, i pi i pute tung panin ah i ngah upna gogil thupha i pawipi a bawl i hi hi. A mawkmawk hi lo, a kum hong cingta in bawl ni cihte hi mawkmawk lo hi. Tua manin ah Jubilee thupha hong puakte tuni i pahtawi ni ding, Jubilee thupha hong puakte a thu ngetsak ding, amau nuntaknate etteh siam ding, zuih siam ding, khangthakte in tua thuhoih thupha gogil khangsawnte tungah pia sawnsawn ding, piaksiam ding cih-in ah tuni in ah vaipuakpi khat zong a nei hi hang cih phawk ni. Tua manin ah hih Jubilee pawipi i bawlna hangin ah Topa Jesu in a tapa khat a neihsun hong piak, hong pia ahih leh a dang nate pia thei loin om ding ahi hiam? Hong pia lo ding hi. Tua manin hih Jubilee neipipa i Topa Jesu in eite tawh hong omkhawm nuam in ah a tawntung amah tawh lungdam ding, thu ngenkhawm ding, leitung natna, satna, dahna, kahnate in Topa tawh i lungdam khopnate susiasak zo lo ding cih tuni in ah i Jubilee pawipi ni hi cih hoihtakin ah phawk ni. Tua leh Jubilee cih kammal in ah bang hiam? Eite in ah i gen zawh ding ah a thu in gengen ni, a la in sasa ni i cih mah bangin ah Jubilee cih kammal limci thuthuk pen thupha tawh kidim lungdam kohna kammal hi. Tua manin ah Jubilee kum i cih ciangin ah lungdam kohna, thupha ngetna zong hong hi hi cih phawk ni. Tua manin ah tu kum siangtho sungin ah ei thuzuite in ah hoihna phatnate kemcingin i zatsiamna tawh nuntakna thak a behlap toto ding, a khangsak sawnsawn ding i hi hi. Tua banah Jubilee kum in ah Pasian le mihingte kilemin nuntak theih nading ei thuzuite mihingte kizopna hong hoihsak in hong tangcingsak, hong picingsak ding cih i Jubilee pawi bawlna i bulphuh lametnapi hi cih ei khangthakte in zong thei ni. Tua manin Topa Jesu hangin Jubilee thupha hong kicingin Jubilee thupha suahtakna pen kha thu ah mawh kimaisakna thupha hong suak hi. Tua manin Topa Jesu a nungzuipite tungah a gen thu pen kamsangpa Isaiah genkholhsa Jubilee kum a kicinna hi. Isaiah lian 91na le Luka lian 4nate simkak le hih nasep manpha tampi hong zawhpih thei ding Topa Kha Siangtho tawh sathau a kinilh mi khat hong kipiakkhiatna thu i mu hi. Tua sathau kinilhpa i nasep in bang hiam cih leh, gimna a thuakte tungah lungdamna thu a puak ding, salin a kiman a kikaite tungah suahtakna thu a gen ding le mittawte khuavak a musak ding, hentah kulkulh a thuakte Pasian hotkhiatna kum tangko ding, a kinengniamte hehnemin lamsangin tonkhawm diamdiam ding cih thute hi. Tua manin a tomin ci leng hih sathau kinilh mi in, a kinilhpa in mizawng, mingau, mi cimawh, tagah sanggah, meigong tagahte, mittawte, khebaite, thongkia hentah kulkulh a thuakte, kinengniamin a khepkhiatna a thuak mite tungah lungdamna thu a puak a gen ding ahi hi, ci ngiungeu hi. Tua in ah nidangin ah kamsangte hi. Tua khit ciangin ah i Topa Jesu hi. Tua khit ciangin ah nungzuipite hi. Nungzuipite a kizom missionary-te in ah tua nasep pen, nasep pha pen kitangtak loin ah tuni dong semkhia lai ahih manin ah, hih Jubilee pawipi Lai Siangtho Lui sungah Israel mite mah bangin ah nuamtakin ah a bawl lai hi hang cih hun hoih hun phate phawksiam ni, telsiam ni. Tua hunte zong Jubilee kumte zong zatsiam ni. Tua manin Topa Jesu thugente le a gamtatnate in i lungsim sungah hong tengin ama nungzui khat hong suaksak a, tua lungdamna thu a tangko sawnsawn dingin ah Topan thupha hong piak ni, vaipuak hong piak ni. Ahih manin lungdamna thu a tangko dingin sapna a ngahte i hi ta a, i kisial hi, i kipak hi. I Topa Jesu in eite khempeuh pen lungdam kohna Jubilee mualsuang a phut dingin, koi ah phut ding, i inn mun i lo gam biakinn sung hi lo, i nuntakna i lungtang satak sungah phut ding, i lungsim sungah Jubilee thuphate en en ding, velvel ding, nuntakpih ding cihna hi. Tua misiangtho Paul in ah Jubilee thu a genna ah, tuhun pen hun hoih hun pha le gupkhiatna ni hi. Jubilee bawl hun hi, lungdam ko hun hi, ci-in ah hong hanthawn. Tua manin hih thu ah pawlpi in bang ci zuih ding, eite khat ciat in ah bang ci nuntakpih ding, thu in ah eite in ah hih thudotnapi i dawn kul ding hi. Tua in ah Siampi Lai Siangtho a lian 25 sungte i et ciangin ah Jubilee zia le tong, khangthakte in i theihna zia le tong kicing takin a hong gen. Jubilee kum i deihna bulpi in bang hiam cih leh, eite khat le khat kilem ding, kilem ding hun, a ki-el ngatte ki-ang ngat ding hun hi. Pasian hehpihna sungah nuntak ding hun. Leitang hi a, neih le lam hi zongin ah a neite pia kik ding. Tualmi, khualmi, pemtami cih bang deidan nei lo ding, hu in kem kepcing ding hunte hong phawksak hi. Hih in ah Israel mite adingin a thupi mahmah ngaina hoih, ngaina gil khat hi a, mizawng mihaute teeltuam, teeltuam nei loin et ding hun, kep ding hun cihte hong phawksak kik hi. Jubilee kum sungin ah Kamsang Isaiah in mun le gam nusia om silate tungah Pasian hopihna kammal na za hi. Tua in ah Pasian kepna sungah suakta a, lungdamna le kipakna tawh nuntak theih nading kamciam ahi hi. Tua manin ah Pasian i thupha hehpihna sungah i lawm i gual hi ta leh, i gal i sate hi ta leh, omkhawm thei ding, nuikhawm ding, lasakhawm ding, pawi bawlkhawm ding cihna hi. Tua Lai Siangtho tungtawn in ah en kik leng Jubilee in Pasian hong itna hong kilangsak a, Pasian bawlsa singkung lopa, ganhingte, huih le ga vasate, tui sunga ngasate a kipan mihingte tungah ki-it kilemna a om theih den nading sepkhopna kum, kipumkhatna kum ahihna zong hong kilangsak hi. Theihsiam, telsiam, zatsiam, zuihsiam ni. Jubilee zia le tong in ah taksa tawh sepkhiatna zong hong gen hi. Jubilee thupha genkhiatna hangin ah pawlpi sungah kilemna le ki-itna, kipumkhatna hong picinsak banah lungdamna thu tangko zawh nadingin ah thakhauh hehpihna hong gual lai hi. Tua ahih manin Jubilee nuntakna i cih in ki-it kilemna, mawhmaisakna, nekkhopna, takkhopna, sepkhopna, nuntakkhopna hong suak hi. Tua tanglai na kamsangte gen Jubilee nasepnate le i pu i pate i nuntak ziate etkhop dingin ah kong teel hi. Tua amahte gelhkhopna bang hong teng i sim kha hiam cih leh, ei mimal khat ciat in mawhsutna sakramentu pen thusim a, tua sakramentute tawh i kha nunna i nosuahsak nading Israelte i thuguipi, thukhunpi hi. Nuntakna kikhelh nading a bangteng hong hanthawn lai hiam cih leh, ei Jubilee a bawlte in ah a man lo a mite gensiatna, kiliatsakna, ngongtatna, gitlohna, kitot kiselna lungsimte paikhia ding, hemkhia ding hi hang. Midangte tawh ki-it kilem ding, neihlam pilna siamna le hatnate Topa le minam ading zat siam ding, lungdam ko den ding. I pu i pate paunak ah, cimnuai a sa kibah, geltui a kithuk, i pu i pate in ah lungdam a kiko ciatciatte ahi uh hi. Khristian picing nuntakna i lut ciangin ah tuate picinsak semsem ding ahi hi. Singlamteh tung pan hong luangkhia mawhmaisakna le thawhkikna thute i kim i pam ah teci pang tawntung ding. A hun a hunin hih silate suahtakna thu tangko ding. Cihnopna ah sang bangin a kihentah kolgol a thuak, mawhna lian sunga a om, pawlpi tawh a kigamla, mawh a sut lote, dawimangpa i silate ahih manin ah, Pasian tanu tapa suahsak nadingin ah, Topa Jesu hong piak sakramente tute tungtawnin ah Topa tawh kinaisak kik ding, pawlpi sungah nungtasak kik ding cihna hi. Tua banah pumpi le kha tawh kisai na hoihte sem ding. Tua manah hong mawhte maisak ding. Tua thupi pen hi. Hih sungah tawm en kik ni. I pu i pate in hih mawh maisakna a na bul le te hi. Pa that zong tutphah kiguan. Sutpi hong pomte mawh maisakna pia. i pu i pate i inn sungah, tuni ei innte bel a modern ci ni in ah, a zat nop dingah i hih bek in ah, i pu i pate inn sungah inn deih masa om hi. Sangkil. Sangkil le sangkil kital pen innpi sung hi. Sangkil le an nung pen hi dai hi. Ko tak buang ci uh na tua tengah dawi sat a kisai biakpiakna mun hi. Tua munah pen an cite koih ahih manin ah, i nute, i pate, i pi le i pute le siampite le tulpite lut nading mun hi. Ei naupangte in ah an kikoihte guksin nading mun hi lo hi. Mun siangtho ah kikoih inn sungah, i Zo innte sungah. Tua sutpi mawk in ah, kisutna sutpi Calvary singlamteh a na om khin a bang. Tua manin ah hih Tonzang innpi lui a cih, a innpi uh pen a kipeh lo a, original takin a singlamteh pongin om hi, ci zen ding lo. Amah i Zomite i nuntakna sungah Calvary tulsing nuntakna limci, itna, kilemna, kipumkhatna, mawhmaisakna om hi, cih thu pen ei tulai Khristiante na um peuh leng cihte tawh tua thugilte melh niknek lo in ah, i nuntakna ah tuate nosuaksak ding hi hang cih tuni i Jubilee bawlna cintui buh limci pen in ah tuate i nek ding, i teek ding ahi hi. Lai Siangtho Lui tungtawn in ah Jubilee thu i et khitte tu in ah Khristian nuntaknate lungngai to dih ni. Siampi Laibu sungah Jubilee kum tawh kisai thu tampi tak hong genna sungah Sabbath kum zong hong limgen mahmah hi. Kum 7 cin simin Israel mite leitang pen tawlngasak, Sabbath tawlnga siangthosak cihna in ah thu na omsak in ah, tua kum sung dena i gen mah bangin ah khaici pawi lo ding, lenggah lote hah nawn lo ding. Tua a cihna in bang hiam cih leh Israel mite in ah Pasian tungah upna le muanna nei tawntung ding. Amaute leitang tawlngak hunin lo khawh lo hang, Pasian in hong nusia lo, hong puksisak lo, an le tui hong pia, amah tawh kizopna mah thupi pen cihna upna le muanna neih nading kum ahi. Israel-te in kum 40 sung lo kho lo, sing pua lopi in ah i Topa in ah van panin ah vamimsate khomunte a hun a hunin na khial in ah lei pan suang pan dawn ding dangdawn tui a pia, Topa i hoihna phatna hong cin hong kepnate phawk siam ding ahi hi. Tua eite zong tuni i gamte haltum kei ni, a kisam lo pin singkhuk kei ni. I lo sialpiak, i khuado sialsial in ah ei Pasian nasemte in ah i gam i lei thupha pia ding, lungdam ko ding. Hih i nu leitang tungah i nuntaknate Topa tungah lungdam ko ding. I tuinakte a hoih semsem nading, gam sunga ganhingte, vana vasate, i ngasate hong cin nading, tua teng tawh Pasian in i gam i lei-ah a kivak thau zo dinga gam le lei hong piak a khiatna tua hi. Vat tum ding, hal tum ding, ling gilo, khau gilo posak ding Topa in hong deih lo hi. Tua manin ah kum Sabbath kum pen leiba sik nawn lo ding ci se hi. Tua manin ah ei mihingte in tu-in ah Israel minamte etteh in Piancil Lai Siangtho sunga Pasian a bawlsa nate khempeuh en in hoihsa mahmah hi. Ni sagih ni-in a nasepna pan Topa tawlnga hi, a cihna thu hong phawksak hi. Tua manin hih Sabbath kum sung teng pen a nungta Pasian in mite hong veh, hong kem, hong khoi, hong cing, hong dal hi cih Israel mite tawh a kibang in ah, sengnel gam tawh a kibang hih i kha nuntakna keu gipgiap sungah Pasian in hong nusia lo cih upna le lametna i khansak ding kum, i khansak ding kha le nite hi cih zong hoihtakin ah phawksiam ni. Tua leh Jubilee kum cih pen Pasian tawh kiho a, lungnopna kilemna cihte bawl ding hun le pumpi le kha puahpha in ah a cidamsak ding hun hi cih hoihtakin ah phawk kik ni. A dang khatin ci leng Pasian tawh kilem kik ding, kim le paam tawh, gam le lei tawh kilem kik ding, i khawisa i vulhsate tawh kilem ding, Topa hong piak i sum i paite tawh kilem ding, zatsiam ding. A diakdiakin ah ei tungah hong mawhte tawh ki-it ding, kilem ding hi hang. Lawm le gual, inn veng lo vengte kim le paam ah thupha puak ding. Tua in ah Jubilee kum hi. Tua manin ah Jubilee i deihna in ah gupkhiatna, thumanna le thumaanna, suahtakna, lungmuanna le kilemna hi a, thupha san kum cihna zong hi. Tua banah Jubilee pawi cih pen Satan sila saltanna pan suahtakna, paikhiatna cih lim tuni-in ah hong kilangsak phapha hi. Tua manin ah kamsangpa in ah Jubilee kum in ci se hi. Babylon gam panin ah suahtakna, kahna, maizumna le khitui luanna pan i suahtakna thu hong phawk kiksak hi. Israel mite amaute salah khawite munah a nuntak lai-in ah gilkial dangtak uh hi. Zum uh hi. Lau thawng den uh. Khitui naptui tawh an ne kawmkawm in, lingin lau in ihmut kham loin ah a nungta tawntungte ahi uh hi. Tua Isaiah in tuate, tuate, tuate tu na mangngilh ding. Topa i khutkuak lum sungah muangtakin om ding a cihnopna hi. Tua banah hih kahna lungkhamnate lungnopna le khamuanna hong suaksak ding a, a picing singkung tawh hong kibang ding. Ahih kei leh a nopci pakhuan tawh hong kibang kik ding. Gamgawtak ah tui hong bei ding. Mualtang mualdung gamgawtak pan tui hong luang ding. Tua manin ah hih thu Isaiah gen pen Topa Jesu man Jubilee cih kammal pen ama nasepnate a genkhiatna ah a zatna thu lungdamna Lai Siangthote ah a cian a tai in ah i mu khin hi. Tua thu i naute tun en koici nuntakpih ding hi. Jubilee kibawl kheukhou pong hi. Jubilee nuntakna tawh nuntakna i nei takpi hiam? Tua ahih manin ah, dina i gensa, mawhna a maisak nuam lo nasempa Topa Jesu in ah Lai Siangtho sungah hong genteh. Tua i sim ciangin ah eite in bang ci ding? Nasep sila, nasemte silate hi ta ci-in ah kilawm kituak lopi-in ah hopihna, simmawhna pen Topa deih lo hi. Tua man a lian bel siampipa pawlpi lutang Pope Francis in zong Jubilee nuntakna hi maw, kimaisakna le thongkia sila mite kiangah suahtakna thu i gen ding hong hanthawn mahmah hi. Jubilee i cih pen dahna pan lungdamna ah, kihuatna pan kilemna ah, kikakna pan kigawmna ah, milim biakna pan Pasian biakna lamah piangthak ding, Khristian picing nuntakna kal khat suanto ding, Topa lamah kihei kik ding, midangte tawh ki-it kilem ding, om khop theih nadingin ah deihna hi, ci-in ah a lianbel siampipa in ah Misericordiae Vultus a cih laikhakpi a atna ah eite hong hanthawn hi. Tua hi Jubilee lampi hoihtakin zui-in tawnin mawhsutna sacrament tu hoihtakin i san theihna in ah Jubilee kumpi cinsakna hi. Tua hi leh hih tukum i parish sungah bang sem ding? Lungdamna thu tangko ding, a kihente suaktasak ding cih ciangin ah, siampite ta leng, hih thuhilhsiate ta leng, tukum i parish sungah mundangte ah vak kawikawi ding, mawhmaisakna thuphate hawm kawikawi ding, ki-it kilemna thuphate pia kawikawi ding. Tua kong gen nuam hi, kong hanthawn nuam hi. Tua ahih manin ah Catholic thuzui khat i hihna tawh midangte tungah khat le khat mawh kimaisakna thu hilh ding, hanthawn ding, sacrament tu i manphatna, Jubilee i gah hihte tuni telsiam ding kum ahi hi. Tua ahih manin ah tuni eite na mawhna sungah kidiah teng khempeuh Topa i thupha tui siangtho tawh sawpsiang ding hi hang. Tua banah na sanggamte uh na tungah hong khialh leh pai in, kilem in. Lai Siangtho hong ci ngiat. Hih thu pen Pope Francis in ah hehpihna nei lo nasempa thu tawh hong gentehna ah, i ngahsa hehpihna thuphate a hawmkhia kik dingin sapna a ngahte i hihna zong Topa a lian dong phawksak hi. Hong mawh hong khialhte maisakna in a lian pen le a sang pen itna, Topa Jesu singlamteh tawh Topa itna a laklak lai dingte i hi hi. Tua manin ah eite in ah i lawm pawlkhatte bangin ah singlamteh tungah kei a ding Topa hong si khin cih ziauziau tawh vantung gam a lut ding hi nai lo hang a, tua singlamteh ahi thuman thutak lampi le nuntakna tung, nuntakna lampi tawn in ah Jubilee ahi. Amah tawh sihkhopna le thawhtoh kikna Jubilee pawipi i bawl ding thu hizaw hi cih hoihtakin ah phawk ni. Tua manin eite khempeuh ding tuni in ah hoihtakin kik ni. Den i ci zo hi. Thuman thutak bullet ni. Zuau thu le thusiate paikhia ni. A sia le a phate khensiam ni. Hihte khempeuh hong telkhialsak ahi mi gensiatna, kiletsakna, huaihamna, ci le sa suah kidiahnate, i ngeinate le zatnate khempeuh tuni in ah lungdamna Lai Siangtho tawh siangthosak ni. Tua hi leh gentehna in ah mi gensia leng kilemna maimangsak hi. Mite gensia sia lehang kilemna mawh kimaisakna cihte in ah hong taisan, hong nusia ding hi. Bang hang hiam cih leh mite hoih lohna i pulak ciangin a damsak nuam, a kilemsak nuam hi lo in ah, a nasak nuamte hi zaw hang cih zong phawk ni. Tua manin ah Jubilee kum pen a kisiasa kizopnate puahpha ding, kilemna leite dawh ding, khat le khat kihuh ding, kipuahpha ding, hun hoih hun pha, i mangngilh ngei loh, i mangsuah ngei loh ding hun hoih hun pha, thupha hun hi ci hoihtakin ah phawk ni. Na Topa Jesu sihna le thawhkikna tawh a kicing khinsa mawhmaisakna thu teci i panzawh nadingin ah Jubilee thupha in hong panpih tawntung ding hi. Tua ahih manin ah Jubilee kum sung pen a tawntung eite na tun Topa mitsuan tawntung ni. I nop ciang, i dah ciangin ah hong nusiasate i phawk kha ding. An lim i nek ciang, tua i bawl ciang, aw, tua nu om le maw, tua pa om le maw, ka pi om le maw, ka pu om le maw, ka nu om le maw, ka pa om le maw, ka ni ka gangte om le maw, ci-in ah i lungleng thei, kha thei. I lui, i leitung ngeina hi. Tamte tuni ei teng khempeuh in ah, ei teng khempeuh in ah i Topa Jesu in hong tatkhiat khit zawh ciangin ah i om nading mun, Jubilee pawi a tawntung a i bawl nading mun hong bawlsak hi. Tua ahih manin ah vantung gam Paradisu thangvan sausia tuang i tun dong ci-in ah tuni-in ah la in a sasa lai ding hi hi. Tua ahih manin Topa Jesu amah a mudah mite, a bawlsiate maisakna piak mah bangin ah eite in zong tuni Topa tawh ki-itna hong khaktan, hong bawlsiate muhdahnate maisak zo dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Mawhmaisakna pen itna mah lahna hi a, itna leiba simlawh a dang leiba tu-in ah kibasak nawn kei ni. Tua leh i theih ding khat ah tuni-in ah i missionary piantit Topate, Mali lamah i Kawl Topate, phungcite, eimau mah, eimau sung, eimau lai pan a piang siampite, nungak siangtho, tangval siangthote, thuhilh siate, tuni-in ah hoihtakin ah ngaihsun ni. Hih bang tuni-in ah Sia Do Neu ka phawk bilbel hi. Sia Do Neu ka phawk bilbel hi. A dangte hi kei in ah ka dawn val hi. Thu ngetsak ding hi hang. Tua leh a en, a etteh huai Jubilee zia le tongte i lungngaih kawmkawm in ah i Khristian nuntaknate no suaksakin thak suaksak ding hi hang. Topa Jesu nungzui khat i hihna thu kiptakin len kin cinten ni. Midangte kiang pan mawhmaisakna thupha i ngah nop leh ei mahmah in maitai takin hong mawhte itna le mawhmaisakna thupha a pia masate, a khol masate hi ni. Tua hi leh Topa Jesu tawh a kibangin hehpihna le maisakna thuphate tung i lakkhia zo ding hi. Kipawlkhopna tawh hi a, mimal tawh ahi zongin hun hoih la a i ngaihsut ding kisam lai hi. Jubilee nuntakna in neih le lam, sum le pai, ngal le tha, hatnate sit lo a, hehpihna nasep a sem ding Topa in hong sam hi. Hih bangin hehpihna tawh nasep theihna lampi tampi tak om hi ta se mah leh, Jubilee kum in ah Khristiante adingin ah hun hoih hun pha Topa hong piak kum hoih kum pha ahi hi. Tua ahih manin Jubilee kum sungin na hoih sepna tawh Pasian tanu tapate hih nadingin ah mite tungah kilakkhia ni, teci pang ni. Jubilee pawipi i bawlna tawh keu gam tawh kibang i kha nunna ah nunna damtui luangsak kik ni. Jubilee thupha tawh i inn i lo, i khua i tui ah ciah kikin, tua Jubilee thupha mah tawh i kha le i taksa nuntaknate nosuaksak ding hang a, Jubilee thupha hong pia i To Jesu tawh laitual lengkhawm in i laukha heisa pak bang pak runsak ni. Thuzui u le naute,